Na ślōnsko nōta. Wiycie, bez ôstatnie pora lŏt jeżech we festelnym sztichu. Mōm, jak to przifrustrowane Ślōnzoki, a tak po prŏwdzie gorole gŏdajōm, miyszane uczucia. I blank niy poradza spokopić, skany sie to bierze. Bo lato, łońske lato, załońske lata majōm to do sia, iże choby grzyby po deszczu wylazujōm ze bele jakich winkli artysty estradowe, coby sie juzaś pokŏzać szyrokimu, ale blank ôgupiałymu publikōm na roztōmajtych binach pod samym niebym. Zawdy idzie przeca ustawić, narychtować skłŏdano bina abo skorzystać ze tych już istniyjōncych, nojczyńścij we roztōmajtych miejskich parkach, tych tak terŏzki modernych Grünanlagach. Rychtuje sie wszandy roztōmajte festy i lampartyje pod mianym ślōnskich. Ô wykonawcōw niy ma procnie, niy potrzeba sie specjalnie ô to zabiegać i fest posyrować, bo przeca mōmy ich sam u nos sporze, cołke hornije i to ône za ôbyt zabiegajōm ô kwolba i popularność. Mōm sam na myślōnku muzyki, wtore zajimajōm sie propagowanim, szerzynim ślōnskich szlagrōw. Do terŏzka żŏdyn niy ôcynioł tych jejich wystympōw, paradōw, podwiel we sobota 13 lutego napocznōł sie piyrszy festiwal ślōnskij piosynki. Fachmōńske jury, we kerym byli Michał Smolŏrz, Marian Makula i mōj kamrat jeszcze ze szkoły muzycznyj Grzegorz Spyra, ôcyniajōnc artystōw, daleke ci było ôd podziwu i ôcałobrowaniŏ. Pedzieli ône wrōz, co te ślōnske pieśniczki niy tak do ôstatka bierōm cosik ze ślōnskich korzyni i wiynkszościōm ô nich, ô tych śpiywkach żŏdyn sam na Ślōnsku nic niy słyszoł. Za to chyntliwie roztōmajte ôchyntole śpiywali wszeljakij zorty hajmaty, znacy melodyje blank żywcym zeżniynte ze niymieckich szlagrōw, do kerych lecy jake pożo sie Pōnbōczku poety szkryflajōm, bo przeca niy piszōm, czynstochowske rymy, połne cilibeźnych i fest żywliwych słōweczek ô jakijś ci tam niyôkryślōnyj tynsknicy i pōńściu ku ôstatkowi, ô przemijaniu. Wiycie, mōm sam deczko zwiekowanych sznapskamratōw, sōmsiadki i sōmsiadōw, wtorzy po wysuchaniu niykerych śpiywek snadnie wymianowali tytulki i artystōw porōw śpiywek nadowanych kejsik we niymieckojynzycznyj audycyji Radia Luxemburg we wczesnych latach 60. zeszłego wieku, z kerych jedyn artysta, Pōnbōczku, ôdpuść mi tyn grzych, poskłodoł, skuplowoł, he, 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 ślōnsko pieśniczka. Jŏ miarkuja, co kożdy chce jakosik na ta swoja sznita z tustym przidubnōńć, ale niy styknie wziōńć melodyjõ, naszkryflać jake czynstochowske sztrofki ze wciepniyntymi rajn porōma ślōnskimi słōweczkōma, coby to zarozki była naszo rodno ślōnsko śpiywka. Ślōnzoki znane sōm z tego, że majōm radzi sie bawić i kożdŏ przileżytość je blank dobro ku tymu, coby ôspowszechniać ślōnsko gŏdka i kultura, ale niy idzie tego robić tak ci już blank frechownie. No a nojlepszejsze sōm te artysty, Pōnbōczku, jeszcze rŏz ôdpuść mi tyn grzych, wtorzy z jeszcze srogszym cugym ku robiyniu za afa wystawiajōm na tych binach zwykowe ślōnske jodlowanie. Ludzie, widzieliście kajsik sam tukej na placach wele waszych familokōw jakich chopcōw, dziołchy, wtorzy ôd dzieciństwa, ôd trowniŏla już ci jodlujōm? Uważowanie, majnōng, iże kożdy Ślōnzok ôd malynkości, ôd rochōnki jodluje, je tela we wercie, co miynienie, iże te jodlowanie wypokopiōł jedyn Rus, wtorymu jego chopske klejnoty chyciōł canrat i beztōż napocznōł śpiywać tak zbytkownie modulirowanym klangiem. Zali spōminka ô tych kōłkach zymbatych je ino blank starym wicym, to te nasze artysty, Pōnbōczku, ôdpuść, ôdpuść, jodlujōnc na cołki karpyntel, miyniōm, iże razinku w tym ôkamrzyku ôspowszechniajōm ôd dowien downa ślōnske, a niy, jakby to mōndrok zmiarkowoł, bajerske przyśpiywki. Ku tymu tyż musowo tańcujōm przyplańtane ku nim młode, szykowniste dziołchy we bajerskich klajdach ze westami i chopcy we takich zieleniatych, krōtkich galotkach na hozenträgerach, we tych bajerskich lederhozach i tirolhutami na palicach. Wszyjske tyż ale śpiywajōm ze takigo modernego playbacku, a na tyn czas jejich wystympōw ôsprawio sie niywymyślate, grubelaske ślōnske wice, ftore ze rychnicznym ślōnskim szpasym blank niy majōm nic wspōlnego. We tych wicach kożdy Ślōnzok je zaobyt sepiatym yntōm i ćmielym i nic żodnego niy ôbłazi, iże niyskorzij takim tyż cabalatym iptōm razinku je pojeżdżany we inkszych regiōnach kraju i je przi tyj przileżytości grōntym dlō roztōmajtych ci gorolskich kocyndrōw i satyrykōw. Ja, jo miarkuja, co terozki je fest we mōdzie flyjgowanie, piastowanie tyj naszyj ślōnskij kultury, pokazowanie ślōnskij klimy, ale ludzie, to musi być robiōne ze gowōm. Te ślōnske klimaty wkludzili niydŏwno na nasze rodne biny dwie samtyjsze stacje telewizyjne i jedna radiokowo, do kupy ze firmami, ftore na gwołt, to je terozki we mōdzie, wydŏwajōm platy ze tōm fałesznōm ślōnskōm muzykōm. I podobo mi sie, mōm rod Gang Marcela, ftory śpiywo „Ja jestem stąd”. Bo przinajmnij niy markiruje ślōnskij godki, ale śpiywo ôd serca. Tela, iże blank niy poradza spokopić, co mŏ wspōlnego ze naszōm dōmowiznōm chōr niywolnikōw ze ôpery Nabucco Giuseppe Verdiego. Idzie sam na ômie sie naszyj godki we śpiywkach Ewy Prochaczek ze jeji kreplowym bluesym, ale ôzaj suchanie ôsprowek takigo naisto fanzolynio, bezmać po ślōnsku. Na ślōnskij gali biesiadnyj we Spodku, we moju, a we telewizyji to było we sierpniu, to już było blank ô rzić ôszczać. Wielu chci tam ino markirowało, iże godo po naszymu. Udało sie ino Wojciechowi Gōnsowskimu zaśpiywać jedna sztrofka śpiywki po ślōnsku. A kaj indzij już zaś Gorol z Kierc poprawio, prości na binie i we telewizyji godka nos, Ślōnzokōw, i uczy ku tymu nos godać po naszymu. Hop z Kielc! I tak po prowdzie to ci niywtorych naisto niy idzie zdzierżyć. Ale bez cołke lato niy szło we za piōntek wylyź na szpacyr, coby niy natrefić na jakiś ślōnski fest pod kōncertym abo na kōncert pod mianym ślōnskich klimatōw, a wszysko to blank ajfach, ino kicz i sztampa przi zajdlu piwa za rube pijōndze. Ôsprawioł Ojgyn z Pniokōw.